الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда массо а бусалба нахана, вежаршна, йижаршна. Тахана доцург цхьа шо сов хан ю вай арахь долу. Вай денна вовшийн гуш дацахь, вай денна цхьана меттехь гулделла дацахь, хӀара Нохчийчоь ма ю дуьйладелла лелаш ду вай, вай гуш ду, гина а ду. ХӀоранна ша волчу меттехь ша верг и саннарг кхин ма ца хиллинехь, и чохь Ӏаш ву моьттуш, вукхунна ала вай сихло. Вай бохург ду адам, адам сихаллех кхоьллина ду боху Дала. Цундела шен сиха хиларе терра, шен ойланций хьесап дой, катоххий цуьнах, цуьнан хьадолу маьӀна хьадаккха сихло вай, сихдала ца деза цхьана а хӀуманна. Тахана вай арадовлар хӀун ду? Кхо де даьккхина матте некъа даха нах. Селхана томара а метте вар нисделла, гинехь а, ца гинехь а цхьаболчарна. ТӀаккха со веачий, ца веачий, шу арадевлла ду, аша къахьоьгуш ду шуна, массарна Дела реза хилла. Дала аша арабаьккхина некъ шен дуьхьа бойла. Нагахь санна Делан дуьхьа бацахь, боккха къинхьегам бу, Делан дуьхьа делахь, Делера йоккха ял ю. ХӀунда ю хьуна аьлча, Дала боху, بسم الله الرحمن الرحيم: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». صدق الله العظيم. Мискъал зарра дика динехь, Дала ша и дика дуьхьал тухур ду боху. Нагахь санна оццул вон динехь, и вон ша гойтур ду боху Дала. Цундела Дала шен дуьхьа дина долу хӀума цхьа а ма дойуш дац. Дала шен дуьхьа дойла вай лелар массеран а. Вайна къайлаха дац, вай дийца оьшуш дац, вайна хууш ду массо а хӀума. ДӀадахана дерг дерриге дӀадаьлла. Вай паччахь хаьржинера, вай парламент хаьржинера, вай конституци яра, вай доза билгал а даьккхинера, пачхьалкх хила дезаш долу низамаш дерриге вай долуш дара. Делахь а, вай дӀакъастуьйтур доцуш шайн йина йолу буьйху Ӏалашонца, вай мунепакъ нах царна гӀо деш, кхо чудалийна эскаро, оцу керста бӀано вайна тӀехь динарг вайна гуш ду. И дерриге а дина даьллачул тӀаьхьа, цхьа бахьанах бахьана а хӀоьттина, Будённовск бахьана долуш, Дала иштта и бахьана а хӀоттийна, оцу кӀентий ка а даьккхина, тӀом саца а бина, переговораш яра дӀайоьлхуш. Оьцунах цхьа маслаӀат хиларна кхерабелла, нохчийн мотт буьйцуш болчу мунепакъ наха юха кхин вариант хӀоттийра цуьнах. Выбораш йина, Ӏедал ца хӀоттийначул тӀаьхьа Нохчийчохь цхьа а къамел дан Ӏедал дац, Ӏедал ма хӀоттийна массо а нислур ду аьлла. И Ӏедал хир доций, и выбораш хир йоций хаьара царна. Хаахь а, кхаж тесна аьлла, шайна ала цхьа хӀума даккхархьама долийна хӀума дара. Цара динарг массарна а хууш ду, дуьненна хууш ду иза. Дуьненна и хууш долуш шен, шаьш лелорг харцо ю хууш, я хӀинца а эхь ца хеташ, телевизор чу охьа а хуьйшуш, тхо тхаьш цецдевлла ду, оццул дукха адамо кхаж цацарх цецдевлла тхо, Дала делла тхуна бохуш, хабарш дуьйцу цара. 70 шо кхаьчна йолу керста мечигно эрг ца ало нохчочун тахана. 70 шо кхаьчна йолу Боннер аьлла цуьнан цӀе хиларх мечиг ю кхин, керста ма ю иза. Цо бохуш дерг ца ало нохчочун. Шен нохчийн къам дойуш долуш шен, хӀан-хӀа, выбораш дика чекхъяьлла, тхо Ӏедал хилла бохуш арабевлла лелаш бу. Ӏедал церан цкъа а хир дац, царна хир доций хаьа. Церан хуьлуьйтур дац. Вай хилийчий хуьлуьйтур дац, и гонахьа йолчу пачхьалкхашна хуьлуьйтур дац иза. Царна Россия йовзна, йовза ма еззара. Цундела и хӀун пачхьалкх ю, цара лелош дерг хӀун юьхь ю, оцу тӀехьа диллина дерг хӀун ду, шаьш шайн гучубаьхна цара. Дала гучубахийтина цаьрга уьш. Мунепакъ нах муьлш бу? Мунепакъ нах дера бу и керстанаш хьалхабевлла лелаш берш, церан гӀо деш берш, церан дакъа лаьцнарш. Дала хӀун боху? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المنافقين بعذاب أليم. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. صدق الله العظيم. Оцу нахе кхаъ баккха, оцу мунепакъ нахе, вай элча боху, вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, лазош хила долу Ӏазап къематдийнахь царна хирг хиларца кхаъ баккхахь, муьлш бу уьш? Уьш дера бу, бусалба шен вежарий а битина, керстанаш гергара бина лаьцнарш бу боху Дала Къуръан чохь. أيبتغون عندهم العزة بل لله العزة جميعا боху тӀаккха тӀедогӀу цуьнан тӀехьа аят, ах и ю. Царна моьтту тӀаккха боху оцу мунепакъ нахана оцу керстанан уллехь, оцу керстанан чӀагӀо ю моьтту царна. Яц и чӀагӀо цаьрца, чӀагӀо Делехь ю шуна ерриге а боху. Цундела вай накъост Дела ву. Вайца Дела хилар бахьана долуш таханлерчу дийне вай схьадаьхкина а ду. Тахана керста Ӏедал хьалхабевлла лелаш болу цара шайн Ӏедал дохучохь бохуш хилча, хӀо меттахь схьа а баьхкина, вайга дӀадовла хӀунда ца олу цара цхьаммо? Кхаа дийнахь хӀара некъ хьалаьцна Ӏаш хилча, хӀунда ца олу цара дӀадовла кхера? Мичахь ду церан Ӏедал? ХӀинца цара хӀоттийна волу и префект дӀаваьккхина боху Осмаев. Оцу чуьра бандиташ чу хӀунда бахкийтора ахь, чу баьхкина болчу ара хӀунда бовлийтара ахь аьлла. Осмаевна кхечанхьа хӀума далур долуш дац, Делан бӀа бу иза. Делан эскарна дан хӀума дац цхьанне а. «إن الله مع المتقين», боху Дала. Дала ша шех кхоьрушшаьрца ву боху. Вай Дала ма Делах кхоьруш ду, Делах тешаш ду. Цундела Дала вайна деш даим гӀо ду. Шен гӀо де аша боху Дала, шен гӀо де, ша шу гӀо дийр ду шуна боху. Делан гӀо дар муха ду, Дела вайгара хӀума оьшуш вац. «غني عن العالمين» ву иза. Массо а ша кхоьллина долчу меллачу хӀуманах вехаш вуьрза ву боху ду цуьнан маьӀна, кхочуш йолуш ву боху маьӀна ду цуьнан. Вайгара цунна оьшуш долу гӀо хӀун ду? Вай цунна гӀуллакх дар ду. Цунна гӀуллакх дар хӀун ду? Ламаз, марха, хьарам-хьанал. И ду Далла гӀуллакх дар. Цунна вай дечиг да а ца деза, цунна вай ахча дала а ца деза, цунна вайгара хӀумма а оьшуш дац. Делахь а, адам, жин кхоьллина дац ша боху Дала, шена лолалла дайтам бен. Ша эла вуй хаам бен кхоьллина дац ша боху адам, жин. Вайгара цунна оьшуш дерг таханлерчу дийнахь и Дела цхьаъ вар, и ваза вар, и воккха вар. Вай даим ма олуш долу «Аллаху акбар» бохург Дела воккха ву, массо а хӀуманал тӀех воккха ву боху маьӀна ду цуьнан. Кабир бохург воккха бохург ду, акбар бохург тӀех воккха бохург ду. Шел воккха хӀума а доцуш, Дела воккха ву боху маьӀна ду цуьнан. И дош аьлча кхин да вон дац, мунепакъ дохуш дерг. Цара нах юьйцуш йолу хабар шун ю: «Аллаху акбар, Аллаху акбар». ХӀарт аьлча, хьалаьцна чу воьллина вара воккха мунепакъ. ХӀинца тахана военный комендант ву, комиссар ву, церан охьахиъна ву Сулейменов ИбрахӀим. Хьажи заьӀнах цхьа заьӀа тасаелла а вогӀуш волуш волу иза, хьаста цо къамел деш ладоьгӀуш Ӏа со. ХӀунда аьлла еха баьццарг кучамаш шийхана, хӀунда аьлла динарг а хилла, и зударий и метта йолу дӀа а хеца, нохчий маца Ӏийна шайн зударий дӀа а хеца бохуш, къамел до цо, уьш дӀа а хеца бац. Уьш гӀазотехь бу тахана хӀара зударий берриге а, хӀорш гӀазотехь бу. Таханлерчу дийнахь метте ара а ваьлла, Делан дуьхьа ара а ваьлла, тахана шеран некъ ма бу вайна. И машен машен тӀе а кхетта валар нисделча, гӀазот ву тахана. Оде хьала волуш, охьа волуш, ког шершина охьахетта, лаза ваха гӀазот ву тахана. ХӀунда? Делан дуьхьа ара ваьлла ву иза. Дала хӀун боху? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. Аша ма алийла боху, Делан дуьхьа ара ваьлла волуш волу стаг, и дӀакхелхча, и велла ву ма алийлаш боху, и велла вац шуна, и дийна ву, шуна тахана гуш вацахь. Шуна юккъехь лелаш цуьнан са ду, шу санна адам ду иза, шуна гуш вац кхин, ولكن لا تشعرون, шуна уллехь хаа ца ло и боху. Шух хьекхалуш хаалуш вац иза, амма дийна ву боху. Делан дуьхьа ара ваьлларг леш вац. И гӀазот ву. Селханца меттехь нах болуш, шаннашкахь, ведаршкахь тӀекхоьхьуш царна яам шу шорта йовха тӀера ӀагӀуьйтуш. Иш гӀазот ду. ХӀунда ду пайхамар дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «من جهز غازيا فقد غزا», боху. ГӀазотехь волчунна кечам елларг, деурца хилла иза, молчунца хилла, тӀедухучунца хилла иза, герзаца хилла, башхалла яц. Валав цо цхьа дош аьлла, Делан дуьхьа дикачу балхахь цунна дош аьлла, цо дош алахь, тӀаккха гӀазот ву боху иза. И зударий, и метте яа ма йохуш баьхкина болу и зударий, цара доккхуш дерг доккха гӀазот ду. Оцара яа ма ца еача, кхечара дечиг, чӀорг хӀума а ца йохо а ца еача, арахь долуш шу латталур дацара. Со ма, со дӀахуур вара цхьа дош аьлла. Со шел ма веллехь, чу ван, сайн чай мала охьахуур ву со. Цхьаболчара баха а боху, ва, вац, дӀавахана, чай молуш Ӏаш ву, хӀара йиш хьан лелаш ву со бакъдийша массара а лу. Ӏелам нахана ала атта тӀехь долу вай. Ӏелам нах, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Ӏелам нах хьалха дӀабахча пайхамарийн даржехь хир болуш бу аьлла. Ӏелам стаг бохург хӀун ду? Ӏалим бохург хууш верг бохург ду, Ӏилма хууш верг. Къайле хуург вац, Ӏалим, учёный бохург ду гӀазкхийн маттара тӀехь. Цхьадолу дош эцу маттара ца аьлча, вайн дика кхета а ца кхета. Мотт керстан белахь а, мотт боьха бац. Оцу адамийн дин хӀинца боьха дац, и керста аьлла вала ма веллехь а, цуьнан дегӀ тӀе ду боху шариӀат. ХӀунда цо еш йолу Ӏамал ю боху боьханаш. Ткъа дегӀ Дала кхоьллина долу дилха, вайга санна дилха ду цуьнан. Таханлерчу дийнахь Делан накъост ву иза, керста ву шу массарах. Керст бохург хӀун ду? Керст бохург хӀума бакъ ца дар, цуьнах олу вай керст. Делан цхьаъ цара ца вирзина вай керст боху цара. ГӀазкхи баш бац, англичан баш бац, немцо баш бац, цара санна Делан цхьаъ веш бац, керст ву массо а. Цундела гӀазкхи маттахь дош ала, кхилахь дац. Ца ала мегаш дац, делахь а вай нохчий хилча. Вай нохчийн мотт ларба беза, бийца беза. Вайга лар ца гойтина, вайна юкъара дӀабаккха гӀиртина, оьздангалла дӀаяккха гӀиртина, гӀиллакх дӀадаккха гӀиртина, доьналла дӀадаккха гӀиртина, и дӀадаха гӀертачехь дисина вайгахь. Дисина хилар тахана дуьненна гина массарна. Дуьнен чохь уггар йоккха пачхьалкх, уггар ницкъ болчу боху пачхьалкх, чу а еана, цхьана шарахь алсам тӀом деш бохуш вахь. ХӀун хилла церан тӀам? Дуьненна шаьш хӀумма ца хилар гучудаьккхина цара. Шаьш ямарт хилар гучудаьккхина, шайн ницкъ ца хилар гучудаьккхина, шайн техника бедар хилар гучудаьккхина цара. Цундела дуьнен тӀехь галдаьлла церан гӀуллакх. Вайн дуьхьа соьцуш бац. Ницкъ ца хилла соьцуш бу таханлерчу дийнахь. Цундела вай дан дезарг хӀун ду, тахана вайн дан дерг хӀун ду? Вайн тахана тӀеэцна бомбанаш ца хилча, тӀеэцна артиллери ца хилча, адам арадалахьара, хӀара дӀадоьрзур дара. Адам ара ца долу. ХӀусам чуьра цхьа стаг араваьлча, туьар дара. ХӀусаме цхьа стаг араваьлча, хӀусамтӀехь 800 хозяйство йоцучуьра 800 стаг схьаван везара. Ойсхарахь шозза-кхузза сов хир ду адам, хӀокхара 3000 аравала везара. Иштта массо а юьртара цхьацца стаг цӀийнах аравала хӀума хир дацара. Араваьлча Делера ял хуьлуш хилча, хӀара тӀом сацар болуш хилча, цхьацца стаг ара а ваьлла, хӀокху маттехь 2-3 эзар, 5 эзар, 10 эзар адам дӀахӀоьттича, хӀара сурт гур дара тӀаккха. Вайн тахана оьшуш дерг хӀара ду, хӀара гӀазот ду. ХӀокху чохь бусулба дин хир ду шуна. ХӀокху чохь бусулба пачхьалкх хир ю шуна. ХӀокху чуьра керста ара а вер ву шуна. Амма оцарна гӀо деш берш, уьш дуьнен чохь а юьхьӀаьржа хир болуш бу. ХӀара Ӏанийна долу цӀий, Гимсечохь, Марсантехь, Найберахь Ӏанийна долу цӀий, и выбораш ю аьлла арабевллачарна тӀехь, Далла гергахь царна тӀехь ду. ХӀунда ду и царна тӀехь? Цара кхаж таса беза, кхаж тасачу тхан болх дӀанисло аьлла арадаьккхина ду и гӀуллакх. ТӀемалой бехк бац, цхьаболчара Делан неӀалт хила Ӏара царна, кхочуш йина хӀуманаш, мажош йина хӀуманаш чу нехан динарг, мунепакъ наха дуьйцу хабар ду иза. Маж йитар пайхамар суннат ду. ТӀом болчу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар асхьабаш мекхаш даккхийдита аьлла хилла цаьрга, хӀунда и керста дуьхьал веш уьш кхеро. БӀаргӀа йоккха хилийта цара. А маж лелор пайхамар суннат ду. Пайхамар суннат лелийча, хӀун аьлла дина маж йитар лелаш ву бохуш хабар дийца вахьар доккхун ду. Уьш бусулбанаш бац, уьш мунепакъ нах бу. Уьш дуьнен чохь юьхьӀаьржа хир болуш бу. И делла долу адам, оцу дийнахь ладийна долу адам, цхьа дерриге хаза тушина бусулба. Амма и дуьхьал хабар дуьйцуш берш, царна дуьнен чохь хьо цхьаъ бен вац, хьо схьалехьа ваьлча, хьо со гур ву. Аллаху акбар. Ахьмад, сан вопрос лур ду. Вай ца дешар, хӀо шу тӀе. Сахьт ду. Иттех дийнахь. Иттех дийнахь. Дела дукха ца а кхин а. Итт де воне вай лардина. Дала хӀокхе веанча, хӀораммо шеца ши стаг кхана вало вай. Шен лулара валийна, шен чуьра валийна, хӀораммо ши стаг. Дела шен дуьхьа. Ши стаг вало гӀортийша кхана. Иштта вай дебар дара меттехь. ЙогӀу доккха маслаӀат дара, хӀара гӀазот дара, хӀара Делан некъ бу. Дала тӀаьхье беркате войла. Амин. Амин. Дала керстий мунепакъ юьхьӀаьржа ваккхийла. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Баккхий нах хаза хӀума дацаре. ЦӀийнан дай зударий юкъахь болу хӀума ала, цӀийнан дай зударий ара ца бовлуьйтуш болу хӀума дуй, гӀазотан юкъа яхкина ара яла езаш йолу зуда, цӀийнан дас ца ялийча, и хӀун ду алахь цунна? И стаг дуьхьал волуш, и зуда вайгахь йолуш хилча, хӀун гӀо алахь цунна? Нагахь санна, Къуръан чохь аят ду. Дела цхьаъ веш волчунна бен мах бан йиш яц аьлла. Дела цхьаъ веш верг вуй, бусулба стагана керста ялор яц, керстанна бусулба йохуьйтур яц. Зина деш волчун бен мах бийр бац, керстачун керст бен мах бийр бац аьлла, Къуръанехь шен аят ду. И хӀума цхьана хӀуманна тӀедахьа дезаш ду. И санна таханлерчу дийнахь Делан дуьхьа зуда араялуьйтур яц ша бохуш волу стаг, и бусулба вац. И бусулба ца хилча, цо боху омра ша долчу Ӏаддийта бакъо хир ю цуьнан. Таханлерчу дийнахь гӀазоте воьдуш хилча, зудчо стаге а хоьттур дац, беро шен дега-нене а хоьттур дац. Тахана гӀазот фарзу Ӏайнун, Ӏайн бохург хӀун ду? Массарна а тӀехь ду тахана гӀазот дар. Тахана со метте варх, сан дена, сан вешина тӀера долуш дац гӀазот. Ӏилма Ӏамадар оццул деза ду шариӀат Ӏилма. Иза фарз кифаят ду. И бохург хӀун ду? Цхьамма Ӏамийча, хӀокху махкана тӀера долу иза. Юьртана тӀера долу цхьамма Ӏамийча. Амма гӀазот тӀера долуш дац. ГӀазот массарна а коьрта тӀехь ду, яхьани тӀехь ду. Цундела нагахь санна цо арайолуьйтуш яцахь, хьо волчохь ваха хьо. Ӏаддийта мегар ду иза. Амма хабар де. Бусулба волуш волу цӀийнан дас бохург зудчо дан декхар ду. Цуьнан омран кӀел хила езаш ю иза. А муфтис аьлла ца дича мегар ду бахьана ма лаца. Таханлерчу дийнахь гӀазотан декъала ара йолуш йолу зуда ара ца яийта ала ваьхьар вац бусулба верг. Цуьнан бакъо яц и ала. И ара ца яьлча, хьо гӀахьара баха деза цо. Ша могуш воцуш велахь. Велахь, ша дийна велахь, могуш велахь, ялал соьца, хьо зударий болчу юкъа гӀур ю, со вукху Ӏа гӀур ю аьлла гӀур ю. Амма гӀиллакх лардан деза массарна. ХӀунда деза хьуна аьлча, «Ал-адабу нисфул ийман», боху пайхамар дош ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀиллакх ийман. И гӀиллакх бохург ийман ах ду боху. Цундела гӀиллакх лардан деза вовшашна массара. ОьгӀазваххал хӀума шена даьлча, оьгӀаз ца йоьду вир ю боху. ОьгӀазваххал хӀума далийча, оьгӀаз ца йоьду вир ю боху. Нагахь имам ШафиӀичо боху шуна, аса ца боху. ТӀаккха нагахь санна кхана Ӏуьйранна аса стаг оьгӀазвахийтинехь, со юккъера ван веана цуьнга. Делахь со галваьлла хиллера, хьо суна къинтӀера валахьара аса баьхча, цо и суна къинтӀера ца валахь, и шахӀид ду боху тӀаккха. И шахӀид ду боху тӀаккха. Ӏарб маттара аьлча: «Ман истагӀзаба фалам ягӀзаб, фахӀува хьимарун, ва ман истахьсана фалам яхьсан, фахӀува шайтӀанун», боху. Бехказло схьаэца боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма оьгӀаз ца йоьдуш вир ю боху. ОьгӀаз даха бакъо ю вай, дастал дезаш ду вай. Цундела Делан дуьхьа массо а вовшашна къинтӀера девлла а ду вай. Делан дуьхьа лаьттар ду вай. Дала аьтто бойла вай массарна.